Halo. Gagal. Anjing. Ngapo bulan ini katek hasil kamu? Yang pertamo gagal di perjalanan. Yang keduo dak katek kabar. Yang ketigo kali ini mun kamu dak katek hasil, berarti kamu ni dak biso nian diandal. Maaf, Bos. Mungkin permainan kito ni lah mulai dibaco wong. Cak mano kito ubah permainan baru? Aku ado kawan di dusun. Lagi aku atur dio. Kalu sekali ini dak berhasil, nyawa aku taruhan. Siap, Bos. Sekali ini aku pegang omongan kau. Kalu kali ini kamu gagal, Virus corona sudah. Ai, dah. No, ngojek ini. Hari panas ini. Duit dak katik lagi. Oh, kak, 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 kak. Oi. Nah, mano kakak dak katek duit apo? Ngapo, Dek? Ojek, Kak. Mano? Aku dak tau, Kak, tempatnyo di mano. Aku dienjuk alamat ini, nah. Nah. Oh, tau, tau aku. Tau, eh? Ayo, ayo. Oh, Kak, mano, Kak? Hai, kakak, eh. Anu. Aku pecat kau. Ayo, ayo, Kak. Ini tempatnyo, Kak. Hah? Kurang, Dek, ini, Dek. Kilo 2000. Berapo, Kak? Tambahin lah, 2000. Kenek, bongkar. Ah. Dek. Ah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mantap. Kapan kau sampe? Barusan lah nyampe tadi tu. Ini dari siapo kau? Ado wong baek tadi, aku naik ojek tadi tu. Oh, iyalah. Oh, capek nian caknyo kau. Ai, capek nian. Oh, jauh aku ni jalan. Oh, baju sampe tekotor-kotor. Ai, tiduk di lebak aku ni. Ah, ya sudahlah. Di, apo namonyo, got-got pinggir got itu, nah, duduk. Ah, mano? Maaf lah, oh, kau dah api jadi susah. Ah, iyo, cak mano ini? Sudahlah. Aku ni capek. Sudah. Makan, lapar aku ni. Iyo, istirahat dulu, eh. Mandi dulu aku dak? Iyo, istirahat, mandi, sholat dulu. Di mano WC? Di belakang. Apo yo? Iyo. Baik, ayo, aku WC. Situ jalan. Oh, dak nyangko nyampe jugo. Lurus, lurus. Oi! Oi. Wis. Mati. Oi, bukan lagi mendoso ini. Ah, mantap. Galak. Mendoso masuk kota, tau lah kau. Dak malu-malu ke banyak kau ni. Oi, malam minggu ni. Cak mano di kota? Iyo, malam minggu ni. Kau pengen suasana kota ni? Iyo, pengen, oh, aku dari dusun. Cak mano lah? Sudah, melok aku be malam ini. Kapan lah? Malam ini. Malam ini lah? Iyo. Happy. Iyo, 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 iyo. Apo tempatnyo ni? Iyo. Kayak rusak aku di sini, Li. Ah, idak, yo, rumah. Idak, idak, idak. Iyo, mau pakai konsep. Banyaknyo nyamuk ini. Samo cak di dusun nyamuk ni. Tapi apo nyamuk di kota ni caknyo. Lawan galo. Idung-idung digigit tu. Oh, iya, cak kusut kau. Ado apo? Aku ni bingung, Li. Ah, bingung, Ron. Aku ni ke kota ni, nyari gawe ya. Nyari gawe terus kayo? Iyo. Kayo tu dak pulo, cuma duit balik kan. Kiro ado kan sini kan ngajak kau kak gawean. Nah, sekarang aku ajak kau kak gawean ini. Dari aku gawean kau, eh. Janji dulu kau dengan aku. Galak kan, Doi? Aku ni pokoknyo kalu gawean tu aman, laju dulu lah dengan aku ni. Nah, jangan kecewa ke aku, eh. Nah, besok anak bos aku tu ulang tahun. Kau ambek ke kuenyo. Nah, ni alamatnyo. Eh, percayo aku dengan kau. Ambek ke kue bae. Iyo. Aku sakit perut, misi dulu. Oh, iyo, iyo. Nah. Aman, aman, aman. Ambek kue di mano? Alamatnyo di mano ini? Udah lah, besok bae lah. Buka. Wah, lagi kumpul ya, Bos? Ya, Bos, ulang tahun, Bos. Mano yang ulang tahun, Bos? Ada di dalam. Nah, aku langsung pamit balik deh, Bos, eh. Balik, balik, balik. Cek dulu kue ni. Dak apa-apa, Bos. Jadilah, Bos. Jadilah, Bos. Cek dulu, dak apa-apa. Cek dulu, cek dulu. Buka, buka, buka. Buka, buka, cepat, buka, buka, buka. Bangsat kalu kamu, eh. Anjing kalu kamu. Penipu kamu ni. Kurang ajar kalu kamu ni. Udah lah kalu cak itu. Aku berhenti dari gawean ini. Jingok, jingok, jingok. Anu kau, dah HP sudah tu barang bukti foto-foto kau. Ya, dak biso lagi kau ngindar dari kami. Anjing, bangsat. Ayo. Duduk, duduk. Kau jangan macam-macam sama aku. Kau cuma biso duo pilihan. Tebuang, apo melok gabung? Jawab! Oke, aku gabung. Tapi ado syaratnyo. Apo? Aku minta gaji aku di atas mereka. Aman. Oke. Deal? Deal. Lamo nian. Sabar, Jing. Cak mano? Aman apo gawe? Aman. Lancar? Alhamdulillah lancar. Katek kendala? Kalu waktu-waktu dak katek kendala, aman. Bagus. Ah, apo dio nak kau pikirke, apo nak kau beli? Belilah di kota ni. Banyak, Li, yang nak beli, Li. Biar wong tuo kau bangga di sano. Iyo dah. Aku ni lah kangen nian samo wong tuo aku, Li. Telepon ni, datangi. Eh? Telepon lah dah. Biasonyo, Li, dak nelpon aku, Li. Iyo, kalu penting. Lamo ni kan. Kalau aku lah terus, weh. Halo, Dan. Ado apo, Dan? Dak biasonyo kau nelpon. Ah, bener bae, mano itu sakit. Ya sudahlah, Dan, kagek bae lah, Dan, kalu nak cerito. Tunggu aku balek bae. Iyo, iyo. Pokoknyo kagek aku balek secepatnyo. Kau tunggulah di rumah, yo dak? Ya sudah, sudah. Sudah, tunggulah. Ngapo? Sakit ayah aku di sano, Li. Nah, cak mano? Kito ado janji nak ketemu dengan wong ni. Cak mano, eh? Dak lemak samo bos ini, cak mano? Ah, kawan aku ni lah janji, nyawa aku daranyo. Ya dak kan, aku kan balek bentar bae. Ya sudah. Jangan sehari. Ya, bentar bae. 12 jam lah. Ya sudah. Baik, baik. Oh. Ngapo? Tadi Mas Baru nelpon Pak E. Katonyo nak balek secepetnyo. Dio kangen samo Pak E. Alhamdulillah, ado nak balek. Kapan dio balek? Katonyo secepetnyo, Pak E. Ya. Doa ibu Pak E, moga cepat jalan. Atas kau tu seneng nian dapat telepon dari Alhamdulillah, Pak E. Lamo dak balek, Pak E. Iyo, dio gawe tu. Dak balek-balek tu. Lamo dah. Dan ni bapak nenek tu lagi. Udah lah, jangan nangis. Udah, udah. Tunggu bae dio balek dio. Nah, jangan nangis. Sehat lah, dio. Sehat. Alhamdulillah. Mano obat Pak E tadi? Di belakang, Pak E. Tadi ada nimbik. Ya. Tunggu, ya. Ya. Bukan obat. Ini, Pak e, obat bisul, ya. Coba, jenguk siapa yang datang. Buka dulu pintu tu. Aku bangun lah balik. Iya, Pak e. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mas Baron, Pak e. Alhamdulillah, anakku, kalau balik. Sehat, Pak? Oh, sehat dari mano kau, Nak? Dak balik-balik. Katik, Pak, begawe, Pak. Duduklah sini, duduk, duduk. Duduk, Mas, Mas. Datang situ, udah ni. Oh, ya Allah. Sini, sini, Mas, Mas. Oh. Bapak ni lah sakit-sakitan, Nak, ini. Sehat, Pak? Sehat. Mengelak kecapean be. Maklum lah dah tuo. Ya, Pak. Apo dio kabar kau? Dah begawe apo kau? Alhamdulillah dapat gawean di sano, di kota. Nah, begawe jangan banyak anu, macam-macam. Begawe caro begawe. Ya, bapak dah tuo, sek katik nak ngurus ke bapak ni lagi. Iya, Pak. Dak katik. Untung ado Dani ni yang anu ke bapak, dak tu mak mano lah. Umur dah tambah tuo. Kalu pacak kau tu jadi wong sukses. Jangan banyak-banyak pikiran, jangan banyak gawe. Iya, Pak. Nah, lamo kau tu di sini, di dusun ni? Aku dak lamo dak, Pak. Cuman bentar, ado gawean lagi aku di sano. Mano tas tadi, Dan? Ini, Mas. Alhamdulillah, baru di kota ni, Pak, dapat gawean, Pak. Bisa lah ngecek di bapak, kan. Hati-hati begawe tu. Jangan banyak gawe lain. Terima kasih, alhamdulillah. Nah, dan ni simpen ke, kado kito nak beli obat. Untuk jajan besok, jajan. Tapi Baron dak bisa lamo, Pak, di sini, Pak. Baron di sana juga masih banyak gawean, kan. Man sikok, sikok anu ayah. Jangan banyak gawe, jangan nak gawe lain, kalu begawe caro begawe. Iya, Pak. Ingat ke bapak ni lah tuo, dak katik nak ngeluri bapak lagi. Iya, Pak. Kalu Dani lah bebini, samo siapo lah bapak ni gek dewekan di rumah ni. Ingatlah itu. Jangan lupo solat limo waktu. Duit tu dak lah pacak di anu terus itu, dikejar tu. Nah, itulah pesan bapak samo kau. Jangan sampai lupo makan. Duit hati-hati simpen. Jangan basing-basing. Baron ke belakang dulu, Pak, eh. Ayo. Hati-hati yo. Ayo. Ayo. Ayo, Dan. Belok ke belakang dulu, Dan. Astagfirullahaladzim. Apa ini? Hah? Apa ni, Mas? Maksudnya apa ni? Sudahlah. Biarlah. Cukup kau yang tahu. Lah diem bae pokoknyo. Mamas kau ni begawe di sano tu, ya mek lah gaweannyo, cukup kau yang tahu maksud aku tu kan. Pokoknyo intinyo kau jago bapak bae di rumah ni. Itu bae inti pesan dari aku, jago bapak bae, udah. Tapi jangan cak itu, Mas. Ya, cak mano lagi emang aku gawean? Pening, Jok, aku, Jok. Ngapo pening? Nengok bos cak nyuruh budak duo ikok itu terus. Kito ni cak jadi babunyo. Ngapo mak itu? Yo, cak ado selisih mak itu kito. Cak budak itu dijadike peran utama terus. Jadi kito harus ngapo lah? Apo kito bunuh bae budak itu? Jadi. Halo, Ron. Temui aku di tempat biaso. Ado wong nak meli besak-besakan ni. Ngapo kamu manggil kami? Ada apa? Karena kami nggak suka, goblok.